External aggression sathabagi mayokta jantar mantar da protest satakri proxy war khudakta lephananaba PM da memorandum pisinkri Kamjong district ki khulahum da Myanmar gi lalholup KNB na ngamkai lanchilaktuna external aggression satakhi yauna Naga khul singda drone yauna apaba makhal gi khulai sing sisinakhiba toine attack sathariba sida yaning da ba phongdoktuna masum thawong sing asida India government ki maikai di kudak ta mathau ta ba thabak sing lokotuna Naga miyam gi lanthum amadi punsingak sin biu haina Naga student union na sinduna ngarang Delhi gi jantar mantar da wakat mifam stakri Kongjang aduga mari lainana UNC Naga Women Union amasum All Naga Student Association Manipur gi maikai digi Naga miyam gi mathak sa thariba proxy war amasum external aggression gi thaba si kudak ta thingnaba thabak pekhat biu haina Prime Minister da memorandum amasu pisingkri Prime Minister da pisin kiba memorandum adu da yauri pa wadol sing adu di maru oina hau kiba me tareta Kamjong district ki Indo-Myanmar border da laiba Z Soro Namli Wangli amasum Kaka village da attack sa takhiba du Myanmar based tawba KNB amasum Shuga mari lainaba armed group sing se nei attack adu da drone rocket launcher amasum 40mm gi brisk loading gun sing sijanai Ukhrul district ki Sinagaithil khul asida su haukiba March thadagi hauna mafam adu da yamlaba Central Security Force laina kokisu militants na Naga sing gi mathakta left-an attack sathari maram aduna Naga area da operate toriba armed groups sing gi mathakta athubada military action sathagadabani National Highway sing da mapung phaba security lehangadabani Naga sing da handak sathakiba attack sing asigi matang da judicial inquiry tawgadabani Naga sing gi lam amasum territorial integrity kaihandana thamgadabani Myanmar irang asina maram Lanjelaktuna Naga kul oriba Namli Wangli the Sangs of Pampiri refugees in a Sahi Noriba Anga Kaya PDF KNB the recruit Tawada Natana Kamjong district kul ahum the lady yum sing may taki with the hakting in a Saruyari Taudok to Namara Moraga Zangle the Sien to Tawai Hinava Honaki Central Security Force na May Tarukta kul sing a sita laktun Yingsalaba Matung Punkunga Marigi Manung the foreign militant Sama Romna International Border Lansilaga kul sing a sita Landarakivani kul sing a sigi Marang Assam Rifles ki posting sulai bini maramaduna thawong singa sida Prime Minister gi maikei gi miyeng sangbi duna liangmai in Naga area or khul Kamjong amasung Kangpokpi district yauna Naga area sing the ground rule violate tori bisu gi kedar sing amasung KNB PDF ki mathakta paksana military crackdown sathabiu hari mayamna toina hangduna lakpa bio 360 gi kosing Karamba matamdagi haugaduina khawrangna ngainariba a detail makhad leijari NET 2027 gi biology foundation course sarjayentagi bio 360 NET success center da lakliba june gi first week tagi hauzaragani biology gi oina NET ki special center oiriba yamna trusted oiraba bio 360 gi class timing si ayuk amasum numidang wairam base ani thokna tawjagani coaching center sigi oina yam special oriba feature amana fee tangi habigi awaba leidaroi adomna pamba affordable fee usoidan oiragani NCERT based study material regular test series NCERT line by line coverage 9-month foundation course plus 2 months revision course yauna ahenba special features and pigadori ahanba lakpadani hena khudong saba pijagani hauzamak pau phobiro akhoi telephone number di 8575587677 ni akhoi gi address na Kaisampat Laimazam Laikai Lane 3 ni Union Minister of State for Home Bandi Sanjoy Kumar gi masanupa Bandi Bagir mathakta proxo case file tokre Hyderabad masagi sei taragatre khakta mangai dibi nupi masa mada sexual harassment sa takhibaga mari lengana Union Minister of State for Home Affairs Bandi Sanjoy Kumar gi masa nupa Bandi Bagir thaki mathakta proxo eki makhada case ma register tokre hari thagdo asigi matangna police officer lamna phongdo khibada victim asigi apokpi mama na complaint file torkhibigi matung inadi ma ki masa nupi asi Bandi Bagir thana thakya kahenba thongsa thabaga loinana moina bata leiba farmhouse amada sexual harassment gi thong du satakhibani hari thagdok tu ga madi leinana pet Bashirbat police na proxo eki section 11 amasum BNS ki mari leinaba provision singi makhada case ma register tawre hari masiga sa manana union minister sigi masanupa Bagir thaki maikai digi Karimnagar 2 town police counter complaint ama file torokre counter complaint adugi matung ina nupi masa si yauna mahaki mama mapa singna lang thakna bo hone
अरानब केस फाइल तौदनब लुपा करोड़ मंगा डिमांड तौरखी मखोई प्रेशर अदुना मरम ओइरगा लुपा लिसिंग यांखै दि पीख्रे अदुबु मखाताना अरानब इलिगेशन क्या सिजिनदुना मंगोन केन खंगनबगी थौं कयासु सथरखी हाइरि कंप्लेन अदुगी मतुंग इन सेनरिब नुपी मसादु यावना माकी ममा मपागी मथक्ता बीएनएस की मखादा एक्सटॉर्शन क्रिमिनल इंटिमिडेशन अमसुंग ट्रांसपेरेंसी गा मरी लेना केस अमा फाइल तौख्रे पुलिस की मैकेदी की कंप्लेन अनिमक एग्जामिन तौबगा लोइना इन्वेस्टिगेशन की थबक सथरी हाइरि सासिनबा कोर्ट की सेचांग पारगे मिजोराम की जेल दगी बंदी तरागा तरे थादोकलमनी मिजोराम की डिस्ट्रिक्ट जेल अमदगी सासिनबा कोर्ट की सेचांग सिंग सिजिनरगा बंदी तरागा तरे नमथाक तौदुना थादोकरे हैबा आइजोल पुलिस न थिजिनबदगी खंगमंखरे मिजोराम पुलिस न थादोरकपा चिरोल अमगी मतुंगिना बंदी तरागा तरे जेल दगी नमथाक तौरगा थादोखिबा असिगा मरी लेना इनमेट अमगा एम्बुलेंस ड्राइवर अमगा पुन्ना मियोय तरागनी मियोय अनि पुलिस न फारे मखोय अनि न कोर्ट की सासिनबा सेचांग सिजिनरगा जेल दगी बंदी थादोखिबा सिदा ख्वाइदगी चावना सेनबनी हाइना सुपली केस असी होखिबा अप्रैल 23 एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज लोंगलै की मैकेदी अंडर ट्रायल प्रिजनर अनि ऑफिशियल ओइबा सीए द बेल द थादोखरे हाइना फोंदोकलगा कोर्ट बंदी अनि असि पुथोरकपदगी लोंगलै पुलिस स्टेशन एफआईआर फाइल तौदुना थिजनबा खंगलखी बंदी अनि असिना लोंगलै डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अमदी गुवाहाटी हाई कोर्ट मखोय अनिमा लुपा लिसिंग यांखै यांखै की बॉन्ड पीरगा जेल की थादोरकली हैबा सासिनबा कोर्ट की ऑर्डर अमा पुथोरखी खारिबा बंदी अनि असे जेल दगी थादोखरबा मतुंग मबानी की हियरिंग पांथोकदबा नुमिता कोर्ट लाक्तबदगी सिंगनबा हौरखी हिरामसिगा मरी लेंदना पुलिस वकतन थिजनबा हौरकपदा सासिनबा से चांग सिजिनरगा बंदी मयाम अमा मंगजौनना जेल दगी थादोखरे हैबा खंगमगम रखिबने सिना कैथेल कुकी सिंगी अटैक द मिसम अमा सोखिबगी मयोक्ता नुपी सिंगना महार रेजिमेंट की कैंपता थोमजिंखरे उखरुल डिस्ट्रिक्ट की लितान पुलिस स्टेशन की मनुंग जन्मा सिना कैथेल खुलगी मिसम अमा कुकी मिलिटेनी सिंगनबसिन काबलक पनुंगमैना पांदुना सोखिबा थौदोकी मयोक्ता सिना कैथेल खुलगी मनांगना लैबा मरीसुबर महार रेजिमेंट की कैंप थोमजिनदुना प्रोटेस्ट अदखरे थाउदोक थोफमदगी फंगबा पावगे सोर्स अमना हारिबना हौखिबा मे 3 की नुमिदांग वैरमदा लोंगथर हिल रेंज रोमदगी कुकी मिलिटेनी सिंगनबसिंगना काबलकपा नोंगमैना सिना कैथेल खुलदगी से पेमसंग रुइबा कौबा थबाक नोंमै मरुना पानबदगी सोखिबा थाउदोकतुगी मयोक्ता नन सिना कैथेल की यामलबा नुपीसिंगना प्रोटेस्ट तौदुना सदखिबने प्रोटेस्टर सिंगी मैकेदी सिना कैथेल एरिया दा था अनिरोम हेना सेंट्रल फोर्स लैना लैना मतौक्रम मिलिटेंट सिंग अदुना मिसम मियाम एटेक सथबा ngamlibno सिना कैथेल खुलगी मनांगना तिनपी बुंगी विलेज तसु अहेन सेंट्रल फोर्स की बटालियन सिंग लैदिबनी मिलिटेंट सिंग अदुना नोमै काबलक लिबा मफम अदुदगी इराप लापना दना मीटर यांखैरोम लापना लैबा आम केस पर vehicle अमस लैदिबनी सिक्योरिटी फोर्स लैना लैना मफम अदुगी मिसम प्रजा सिंग करिगी ngaksen mangamdribano hanesu पाउसना मखाताना फोंदोकी हानदी मिलिटेंट सिंग सथरम अटैक सिंग असि लोकल विलेज वॉलंटियर सिंग थिंगनर मनिदु सेंट्रल सिक्योरिटी फोर्स की मैकेदी मधु पुनमकी दायित्व मकोइना लौरगने हाबिदगी मियामना सिक्योरिटी फोर्स सिंग थाजबा थमलखिबने फोंदोकी अदुबु तेंदंग असुम मियामना थमजगे दुगा हौसिकोइना मियाम पाउस मतंग से लुसिनजरगे।